Pigpapasalamat kang 53 anyos si Mary Jean kan Barangay Humapon, Legazpi City na igwang tupad program ang Dole Bicol kung saan aktibong nakakatuwang man kang ayan siya ang Ako Bicol Party List. Sa paagi da kaya kang nasabing programa, igwa siyang piglalaoman lamang na kwarta na magagamit niya sa pangurual daw na pangangaipunin ng pamilya. Kasubagong aga, dagos niya nang naresibi ang 3,560 pesos na sweldo niya sa 10 aldaw na pagturo-trabaho sa sendang barangay. Ini ang ibabakal niya na diretso dakan sa indang pangurual daw na konsumo siring kang bagas. Kunyan po sir, ibakal ko na po sir, kikabuhayan mi para sa muya. Ta syempre po sir, pangural daw mi pong pagkabuhay. Ang saro po sir, na ibabakal ko po kilitson. Tangani pong igwa po ako mapagkakuha ang papag nagdakula na. Labi man ang pasasalamat kan magkabarangay na sinda Nanay Milagros asin Roque sa naresibing ayuda na syertong madara ng ganda sa indaning kagianan sa loob maning pirang aldaw. Salamat po kay Sir Nagarbin, tinawang kami ki araw kay ning pumiso sa moya. Pataw ko lang tabang sa moya pamilya. Nagpasalamat po ako dito sa uyan ini na nakubra ko po. So, pang-uyan po sa pagkabuhay. Sigun kay Congressman Gil Bungalon, total na 1,665 o 1,675 ang bilang kansa indang mga benepisyaryo ngunya na aldaw. Gikan ang mga ini sa Barangay Imalnod, Humapon, Kagbakong, Barangay Tinago, San Roque, Puro, Barangay Tamauyan, Barangay Pawa, Bagong Bayan, Buyuan, Bagong Abre, Barangay Imperial Court, Barangay Sabang, Peñaranda, asin Rizal Ilao 17. Right now, mahiling mo man baga sa mga pandok, ka mga Ligaspeños na talagang maugmaon sinda, no? And this is the manifestation na talagang di po sinda pinabayaan ni Congressman Pido Garbin Jr. And right now, ongoing ang payout and ini po magpapadagos until Tuesday next week. Tanganing matapos na matawanin na bayad, ito pong mga tupad beneficiaries digdi po sa siyudad kan Legazpi. Maugma man na pigbiklad kang kongresista. Ngunya na taon, pwede sir naman na makabalik sa nasambit na tupad program ang mga senior citizen. Tatawan po nin oportunidad ang mga senior citizens na maging tupad beneficiary provided na sinda po igwaning fit to work. Ali po sa government position. No? Meaning to say, pwede sinda magtrabaho, maglinig, magtanom, naday po nakukompromisa ang sinda pong health, no? So saro yan sa development na pig-welcome ta, tanganing matawan taman po ni na oportunidad ang mga seniors, lalong-lalo na ito man po na may mga kapasidad na kaya pa man talaga magtrabaho. So, asigurasyon kang partido, padagos sindang makikipagtabangan sa maniba-ibang ansyas di gobyerno, ngani pang mas mapagyan ang buhay, urog na kang mga tios na Bicolano. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.